lagée Iblih. Wa Bal'am bin Ba'ura, dan bék tuwoe gata akan Bal'am bin Ba'ura. Ya, bék tuwoe teuh keupada cerita peue? Oh, takot apabila gata tuwoe keupada sejarah Bal'am bin Ba'ura. Ya, thon ma? Ya, keu kalai dalam, na apa ya? Kana indahu, nyan Bal'am bin Ba'ura di sinya na ismul a'zam. Yad'u bi haitsu sya', pajan mantong meudoa geuteurimong. Nyan. Ha, apa ya? Fayujabu bi'aini ma tala fil hal, geujabah deungon in barang nyang geutuntut pada hal, ilôn beuna méuh sikilo, 3 kilo rhot. Nah, doa nyan, doa nyoe doa tangkas langsung. Nyan, kan nyan? Nyan geupeugah, nyan Bal'am tho. Bak nyan teupeugah, lheueh teupeugah keudroe, peue droe keu lagée nyan, nyan meunan. Ada ya Bal'am dari Bani Israel pada zaman Nabi Musa. Kana bihaitsu idza nadhara, apabila kala ra'al arah, nyan arah nyan lé hana buah. Itanyong nyang na deuh awan. Ingat dia kala na, dum nan tumboh teungku. Nan tum? Ha, dum nan tumboh. Na dalam Quran keu watlu alaihim naba alladzi ataina ayatina. Ha. Kana fi majlisihi, na dalam yang orang kasih fudil, kalau kan ada dalam majlisnya. Nam majlis geuh nyan, 12.000 mihbarah. Ha, 12.000 pluek daweuet pelot bagi muta'allimin, bagi ureueng nyang meurunoe. Ituléh peue nyang bak nyan. Ha, 12.000 mihbarah, alat daweuet untuk ureueng-ureueng nyang belajar. Ha, nyang ituléh ileumèe icok bak thawa. Oh, ha, bak Bal'am bin Ba'ura. Oh, nyan kuang summa sara sika sehingga jadi ya, sika kira ada ya awwalu ma sannafa kitaban. Ya, awal ureueng nyang pertama kali nyang mentasnifkan, mengarang kitab. Nyan, dalam donya nyoe adalah nyang phon karang kitab nyan keuh sinyak nyan. Ya, teungku nyan, soe nan keuh? Teungku, ya, nyan Bal'am bin Ba'ura nyan. Nah, kan? Ya, wa dzakara fi anna laisa lil alimi sani', lil alami sani', na'udzubillah. Dan disebutkan dalamnya, pu dalamnya kita, dalamnya, dalam punya kitab, bahwa tidak ada bagi alam ini sani'. Teumpi dudoe peugah alam nyoe hana sani', dia keudroe, hi horot. Eh? Na'udzubil. Nah, nyang keu peuingat teuh. Ya, idza kana mabda'u amrihima dzamban wa akhiru kufran. Peue sejarah keu nyan? Apa, karena ada permulaan pekerjaan keduanya, phon meudesya ubeut lé. Desya. Ya, wa akhiru kufran, akhé jadi kufur. Phon desya lé main-main dudoe pram jok kufur. Dah, dia ban permulaan pekerjaan, peristiwa atau keadaan dua ureueng nyan, baik Iblis maupun Bal'am, desya. Dosa yang pertama, ya, dosa Iblis. Aneuk kalon, hasad di Adam. Iri peue dengki. Wajib donya boh bak Adam. Nyang meutimang kamoe. Ya, ya. Beungai keu Adam, hasadun, dengki bagi Nabi, nyan tho, wa hadza Iblis, nyan Iblis. Nyang keujeuet dia meunyoe na ureueng dengki-dengki nyan tapi pui meujampu ngon bacut. Ya. Nyang keujeuet bèk dengki-dengki, meunyoe dengki dipo? Iblis. Nyan phon dosa. Dosa dipo? Dosa Iblis. Ya, nyan sinan phon. Dudoe sampai jeuet kufur, aba wastakbara. Adapun Bal'am bin Ba'ura, peue dosa? Ittiba'u hawa fi maili ila dunya. Nyan, peuikot hawa nafsu karena cenderung kepada buat di donya, nyang meugreb dan maté ju, buat di donya, donya, donya. Oh, nyang meugreb dan maté mandum donya. Hai tadong nyawa dan maté, meugreb dan maté, nyan donya. Nyan, kan nyan? Nah, jadi, toh ikheun donya, nyang meugreb, nyang meularat watèe maté, watèe maté meularat teuh. Nyan, karena hai tapeutanggong jaweueb. Nyan kheun donya. Haitsu yahmilu ila du'a ala Musa. Dikira-kira geuhaban meuhamal ianya mel akannya kepada doa ateueh Nabi Musa. Karena geuhnyan galak that keu donya, Nabi Musa sidroe nabi, maka geuhnyan peureulèe peuleubeh bak Musa, maka geumeudoa treuk kepada meularat Musa. Nyan. Dan fi wa ahdahu bihidayah jama'atu asaidun lahu fi du'a. Nyan. Maka geumeudoa, dihadiah akannya sawa. Bal'am akan hadiah oleh jamaahnya yang meminta pada doa. Ija iba bungkôh, "Hai Teungku Bal'am, ha keumah nyoe paih buet droen meudoa." Mai kan, wai bungkôh beurai bèk tameudoa. Karena na hadiah bak sawa. Jadi mak putri dan peugah pada miet di malam. Han. Hai fada'a, geumeudoa treuk. Fanqalaba alaihi, maka mubalek ia, fanqalaba alaihi wan dana lisanu ala sadri, maka inqilab ia doa teuhnya. Doa keu Nabi Musa, wa keudroe. Teusetlah lidahnya sampai troh bak dada. Nyan, kan? Troh bak dada. Keu Nabi Musa, kan si bangai tu. Waki Allah, meuteusét lidah troh. Troh bak dada. Ha, fa adrakahu syaitanu fakana minal ghawin. Maka direumpok akannya iblis, akannya Bal'am oleh syaitan. Maka ada Bal'am setengah daripada orang yang ghawin, yang durhaka.